Hun zingpha, buaina haksatna kawmkalte ah Mangpan a gualzawlnate musia kia in, tuizing muangin zong study bawlbante sunzom thei lai dinga hinna damna hing piapan a velin thupina tangta hen. Tuizing muangin Sam number 24na, tang 1 a pat tang 10na sung i sulkhawm kia dinga, tua mi man a Lai Siangtho pumpi khatvei in simsuak vang le a thupina lengpa phatna, David phatna la. Leitung le a sunga om zosia Mangpa a ahi. Leitung le a sunga teng zosia tawh. A zia pen aman tua khu tuipi tungah a mukhia a, tua le luipite tungah a sudet hi. Mangpa mualah koi ahiai kalto ding? Ahi sileh a mun siangtho ah koi ahiai ding ding? Khut siangtho le lungtang siangtho nei mi le dihlona lam a a hinna koi ngei lo a, zuau thu a kiciam ngei lo mite ahi. Amau in Mangpa a kipatin gualzawlna a mu ding uh a, hundamna Pasian a kipatin dihtatna a mu ding uh hi. Tua khu ama sui mi ha le suan ahi Jacob Pasian aw, na mel suite khu. Selah. Kotpite aw, na lungtang uh domsang un. No tangtawn kotkhate aw, na kikhaisang un. Thupina lengpa a hing lut theihna dingin. Thupina lengpa khu koi ahiai? Mangpa hattak le silbawl thei, kidona a silbawl thei Mangpa khu ahi. Kotpite aw, na lungtang uh domsang un len, tangtawn kotkhate aw, na kikhaisang un. Thupina lengpa a hing lut theihna dingin. Thupina lengpa khu koi ahiai? Galkapte Mangpa, ama ngel khu thupina lengpa ahi. Mangpan a thu i simte i tanzan a thu gualzawl ta hen. Tamna, Late number 24na sunga para, hei le tam bangin i en dinga khatna, khut siangtho le lungtang siangtho nei ci tang lina a gen pen. Tamna David in Mangpa biakna na sem a, gualzawlna a sang a mu nuam, Pasian gualzawlna a mu nuam a tang nuamte in lungsim siangtho ta le dihtat ta hinkhua zat ding khu a uang gen mahmah ahi. Pasian gualzawlna na deih a, Pasian ompihna na deih a, Pasian biakna tana zong i lungtang i lungsim a siangtho ding poimaw hi. Tamna khut siangtho a ci-in pualama khelna a kipat siangthona a genna ahi a. Isai bung 1 tang 15na, bung 33 tang 15na le Timothy khatna bung 2 tang 8nate i sim ciangin khut siangtho ci pualam a pat khelna a pat a siangtho kiven nading a genna ahi a. Tua le a nihna lungtang siangtho ci, tamin sunglam siangthona, lungsim puazia, lungsim tup le nimte deihna a genna ahi a. Lungtang siangtho a nei mite bawh in Mangpa a mu ding ahi ci-in Matthai bung 5 tang 8na na gen ahi. Lungtang siangthote in Pasian a mu ding ci tamna a gen ahi. Tuni in lungtang, lungsim, khut siangtho, lungtang siangtho ci mihing a dinga sunglam le pualama i siangtho nading a genna hi. Siangthona lo ngalin koima in Pasian a musi ding a ci mah banga tuni in nang le ken zong tua mi i nei i poimaw hi. A nihna, tang 5na gualzawlna a mu dinga lungtang siangtho nei a, lungsim siangtho neite in gualzawlna a mu ding ci. A nuai-ah Mangpa a kipat gualzawlna a mu ding ci. Ama sui mite in lungtang siangtho, tang 6na le khut siangtho a nei, gualzawlna mu dingte koite cih leh ama lungtang siangtho le khut siangtho ta, pualama siangthona nei mite, tua bang mite a mu ding ahi ci-in a gen a. Pasian kungah i thum cinah ama i bia cinah Mangpa dawhkan a nekhawmna i ci sacraments, Mangpa an siangtho te i im ciang a, ama thute i thei zing tawntung nadinga tami mangpa gualzawhna i bang ding ahi dan. Korinth khatna bung 11 tang 23 apat 27na, Korinth nihna bung 6 tang 14 apat 18na le Hebrai bung 12 tang 18 i sim ciangin Mangpa gualzawhna, Mangpa ompihna mu le tang dingte a dinga kibawl i sep ding, Mangpa geldoh zing ding, tua banah siangthona, ama ngaihtuah zing kawma hinkhua i zat ciangin tua banga gualzawhna hamphatna kimu ding ahi ci a gen ahi. Tua le tamna, a tawpna tang 7 apat tang 6 a, tang 7 apat tang 10 sung ahi le thupina lengpa ci a uang gen mahmah a, tami hu bang gen a le ci le Messia i Mangpa Jesu Khrist kigenna hi ci Johan bung 1na tang 10 a gen ahi. Tangtawna ama sui mite in, a thutak gingta mite in thupina lengpa hing pei nadinga i thum ding poimawh hi. I Mangpa Jesu Khrist vaihawmna, i Mangpa Jesu Khrist thuneihna, tami leitung pen melmapa Satan vaihawmna gam ahi a, ei mihingte a dinga i tangtawn inn ding, i tangtawn inn mun ding, i siamna mun, i khualzinna mun ahi zia in i tangtawn inn mun ding pen tami leitung hi loin, tua mi zia tami leitunga Mangpa vaihawmna, Mangpa thupina ang tun theihna dinga tuni a nang le ken ama dihtak ta le ginum ta ama i sui a, tua banga i um cianga tua mi khu in Khrist kumpi vaihawmna lamen lo tawh silhoi lote ei a para i beisa ding khu tua mi ahi. Zechariah bung 9 cang 9na, Matthai bung 6 cang 10na le Kihilna bung 19 apat 22 sung i ciangin tamna thupina lengpa i Mangpa Jesu Khrist vaihawmna, i Mangpa deina a kibawl ding a genna hi. Tamna Matthai bung 6 tang 10na i et a ahih leh, na gam hing tung hen, na deilam vanah a kibawl bangin lei ah zong kibawl hen ci. Tami pen Mangpa Jesu in nungzuite kungah thum ding dan a genna ahi. Tamna na deilam lei ah kibawl hen ci a tangtun theihna dinga, tam thumna pen a tangtun nadinga Jesu deidan banga eite i hin ding, eite hinkhua gua hi loin i inn sungah kivaihawmna tanah Mangpa deilama lungsim i pua a, Mangpa lunggulhna banga vaihawm a om theihna dinga tami pen poimawh mahmah hi. Eite i hinkhua Lai Siangtho ahi lo le i lungtangah Mangpa Hagau Siangtho, i hinkhua Hagau lamah i khanlet nadinga Lai Siangtho i lungtang le Hagau Siangtho hih mapuina tawh Pasian dei thei, Pasian deina i theih nading uh ahi ci-in Rom bung 8na tang 4na pat tang 14na sungah zong a gen ahi. Tua le Pasian gam le a dihtakna sui-a i thum ciangin Pasian deina hing tangtung ding ahi ci-in bung 6na tang 30na bang gen ei cih leh Pasian gam le a dihtakna sui masa un ci tamte a genna hi. Tuni in tamna pana i gen nuam ahih leh thupil in bang gen ei, sianthona lo ngalin koiman Pasian a musia ding a ci mah bangin tuni in tamna la bawl pan zong Kumpi David in zong sianthona thu a uang gen mahmah a, tham loin sianthona lo ngalin koiman Pasian mu lo ding ahi dan zong ciangtah in a gen ahi. Tuni a Mangpa a kipan a gualzawlna i deih a, ahih leh lungtang sianthona, pualam sianthona, tua mite i nei masa ding a, tua banga i um cianga dihtakna hinkhua i nei a, silhoih lote ei a pana i kipan a pawlkhiat ciangin tamna Mangpa umpina, Mangpa gualzawlna te i mu i tan ding ahi dan a hing gen ahihna tuni in tamna Late number 24na a theisiam a, a zuisiam a, siangtho ta le Mangpa deidan banga hinkhua a zang thei ciat dingin Mangpa tuni a tami devotion le Bible study ngaikhiatute zosia na mimal khat ciat in thupha hing pia in hing gualzawl ciat ta hen. Thumna nei vai le. Mangpa Pasian, lungdam ung, tu zingmawng zong mawl ta le cing lo pumpum a na thu le late sut khawm thei a, kikum khawm thei a na hing koih ziakin na kungah lungdam thu ka hing gen ahi. Thupi na lengpa, nangmah Jesu Khrist kigenna ahi a, nangmah hong pai nadinga ka lungsim ka ngaihtuahnate hong a, nangmah deidan, nangmah kipahna banga tuni hun teng ka zat theih nadingun Mangpa hong panpih ding, gualzawl dingin ci-in na gualzawlna ka ngen ahi. Sianthona lo ngalin koi Mangpa na gam nangmah hong mu lo ding ahi dan ka gennate tungtawnun Mangpa na tate sianthona, ginumna, cihtana tawh thupha hong pia gualzawl dingin ci-in na gualzawlna ka ngen ahi. Thupina teng, lopina teng nangmah hong pia Mangpa, tuni ka hinna sung uah Mangpa Pasian, nang in na deihna bangah na sem thei ding thupha hong pia in ci-in na gualzawlna ka ngen ahi. Nang ka zet ka vei hong kisuang in len, nang ka makaitu hong pang ding ci-in nangmah ka hong cial uh hi. Lungdam ung Mangpa, si le man na lasaten vaihawm kal a na tate tu zing mong ten na zong nangmah thu le la kihei nem thei a, na thu le la sulkhawm thei nang koi la zong kipahthu ka ngen ahi. Bangkim ah zong pui to zelin, mailam hun zong Mangpa tam banga na thu le late sulkhawm thei ding le tami na hat tuam mi tuni a tami Bible study ngaikhetute zosia in nangmah thupina lopina a muh theih nadingun na Lai Siangtho mahmah nangman hopih a gualzawl dingin ka Mangpa Jesu Khrist tawh tung ding ka hong thum ahi. Tuni ah Mangpa deidan, Mangpa kipahna banga lungtang siangtho ta a, a na semna Mangpa thupina bawlkhia thei ciat dingin Mangpa in na omna mun ciat uah thupha hong pia ciat ta in ci-in deihsakna tawh ka hong gualzawl ahi.